Кӑшӑллӑ вируса пӑхмасӑр Хӗрлӗ Чутай районӗ те иртнӗ ҫул тухӑҫлӑ ӗҫленӗ. Налук пуҫтарасси ҫеҫ 5% ӳснӗ. Ҫитменлӗхсемпе татса паман ыйтусем те пур. Вӗсене те хускатрӗҫ ларура. Ял хуҫалӑхне аталантарасси кунта тӗпре. Акмалли лаптӑка ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле тыр-пул тухӑҫӗ те ӳснӗ. Ҫапах та чылай ҫӗр лаптӑкне тӗллевсӗр усӑ курни сисӗнет, тара параҫҫӗ. Вӗсем усӑсӑр выртаҫҫӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ чакнӑ. Пысӑк ҫитменлӗхсенчен пӗри – сӗт тирпейлекен предприятисем ҫителӗксӗр. Кӑҫал тепӗр 3 ӗне вити тума палӑртнӑ. Чӗр тавар калӑпӑшне ӳстерсе вырӑнтах тирпейлессине аталантарасшӑн администраци. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута кӗртессине илсен 9 ҫемье тата 12 тӑлӑх ача патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курса ҫӗнӗ хваттере куҫнӑ. 5 ҫул кунта нумай ҫуртлӑ пӗр ҫурт та туман пулнӑ. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче пӗр ҫурт хута яма, тепӗр иккӗшне никӗслеме палӑртнӑ. Ҫулсене юсассипе, парксене илемлетессипе, ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене хӑтлӑх кӗртессипе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ чутайсем. Сӑмахран, пурӗ пирӗн 2020-мӗш ҫулта 429 миллионлӑх ӗҫ тумалла пулнӑ пулсассӑн, эпир пурӗ ҫак ӗҫе тума пултартӑмӑр 729 миллионлӑх. Паллах, 300 миллиона яхӑн мӗн пур тумалли ӗҫсене эпир ӳстерме пултартӑмӑр. Калама кӑмӑллӑ ӗнтӗ, ҫак хамӑр ӗҫлекен укҫа, бюджетри укҫа та шутне те эпир ӳстерме пултартӑмӑр. 7% чухлӗ ӳстернӗ, цифрӑпа ӗҫсем вӑл 3 миллион та 200 пин таран. Тата кунта мӗне каласа хӑварас килет ман. Ҫак пуҫтарнӑ укҫа 69 миллионтан чылайӑшӗ вӑл НДФЛ тетпӗр ӗнтӗ, ҫав статьяпа кӗрекен укҫа. Шыв ыйтӑвӗ ку тӑрӑхра ҫивӗч. Нумаях пулмасть Пӗчӗк Этменри кӑткӑс лару-тӑру пирки эпир те каласа панӑччӗ. Эпир халь вӑл ӗҫпе ӗҫлесе пыратпӑр. 21-мӗш ҫулта пулмарӗ, мӗншӗн экспертиза витӗр проект тухмарӗ. 22-мӗш ҫулта ҫак пирӗн пур программа, Термком строительство территории, ҫав программа витӗр эпир обязательно ҫак яла программӑпа кӗрсе шыв кӗртсе пама шантаратпӑр. Ҫивӗч ыйтӑва халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Пурӗ программӑпа усӑ курса 79 проект пурнӑҫланӑ. Кӑҫал тата 75-шне хута ярасшӑн. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Павел Данилов чутайсене инвестици проекчӗсене хастартарах хутшӑнма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Павел Иритков.